Sí, bon dia na comunidad di Aruba. En berdad asina como Partido Futuro nos tin ya caba algun ronda di bishita cu nos a haci y nos a bin ta haciendo ultimo simannan cu diferente organisacion y asociacionnan. Yawe mainta a tuma lugar un reunion cu OPA. Realidad cu nos ta hopi conoci cune, cu mi ta kere mayoria di Aruba ta pendiente di dje pa locual cu ta decisionnan siguientemente cu lo mester wordo tuma den e añanan benidero pa cu desaroyo di nos adulto mayor y pensionadonan. Nos di Partido Futuro mas cu claro a presenta un programa unda cu tambe ya caba ta acapara e pensamento ariba locual cu ta ideanan cu mester haci ahustenan. Mi ta kere nos por papia di e retonan cu ta conoci. Awe mainta atrobe bin dilanti e hecho di e entrada di nos adultonan mayor y pensionadonan, ora cu nos ta papia di e cantidad di 8000 persona cu ta cobra bao di un 800 florin pa luna. Imagina boso mes ora cu esey ta nifica cu fin di luna e costo di bida ta asina halto, den ki crisis eigenlijk nos ta den momento aki. No solamente esaki, pero tambe bibienda, tehuizen. Dus asina nos por menciona e retonan cu ta conoci, pero pueblo y en especial e grupo aki kier scucha tambe kico si ta bay por wordo haci y kico ta realisabel. Esey ta algo hopi importante pa nos papia tambe di dje cu comunidad. Idea y plan por tin hopi, pero nos tin cu ta realistico tambe di kico e situacion na Aruba ta na e momento aki, kico ta e espacio financiero cu bo lo por purba crea pa bo por inverti bek. Pero si nos ta di opinion, y esey mi ta kere ta hopi claro den nos programa como Partido Futuro, cu adulto mayor y pensionado ta prioridad na e momento aki den e puntonan cu nos a presenta. Y costo di bida, esey ta prioridad number un, y nos a presenta hopi specifico locual cu ta e ideanan of e pensamentonan cu nos tin cu si en caso ta yega asina leu cu Partido Futuro ta haya oportunidad pa forma parti di un gobierno, cu nos lo kier traha de inmediato ariba locual cu ta e hecho di reparatietoeslag pa nos adulto mayor y a la bes tambe, por ehempel, kita un schakel di BBO riba gasolin, ta ideanan specifico y realisabel cu bo ta bisa awor aki nan a corto plazo bo lo por cuminsa pa mitiga e peso financiero cu nos populacion tin, pero especial pa nos hende grandinan. Retonan manera tambe e parti di sostene y educa adulto mayor pa cu e desaroyonan cu tin den momento aki rond di mundo, pero na Aruba tambe riba digitalisacion, educacion, nan participacion den sociedad, adultonan mayor, pensionadonan cu kier tra kier keda traha, pero cu e belasting ta hopi halto pa cu esaki. Asina nos por keda menciona, nos tur conoce y sa e lista di locual cu mester wordo haci. Nos mester comunica cu comunidad con nos kier haci esaki y kico nos ta bay haci. Y esey ta locual cu Futuro ta continuamente pone stress riba dje. Durante e temporada di campaña aki nos ta tuma nota cu tur partido tin un plan, tur partido ta bay haci esaki, haci esaya, pero no ta papia e honestidad cu comunidad. Aruba tin un situacion financiero. Aruba tin berdad un presupuesto na wokinan cu ta papia di un surplus, pero ya cu bo wak kiko esaki ta nifiká i kon e ta bestemd, bo mester bai hasi ahustenan grandi i kòrda kada kambio i insentiva pa duna e e komunidat aki un mihó poder di kompra ta bai kosta e Aruba plaka. Un simpel ehèmpel, bo baha gasolin ku dies sèn so kaba ta kosta Aruba djes un miyon florin. Andeinan bo por keda menshoná tur e ideanan i pensamentunan ku bo ta skucha efó i bo ta puntra bo mes, Esaki ta campaña verdad, pero ban ta honesto cu pueblo, ban ta pa presenta ideanan cu ta realisabel. Un biaha mas nos ta masha agradecido na OPA pa a duna nos e oportunidad. Mi lo duna palabra tambe na colega, pero nos nos ta hopi contento cu portanan ta wordo habri pa futuro continuamente. Nos ta keda para pa hiba e momento aki un campaña y eleccion of eigenlijk informacion di educa comunidad y basa riba honestidad pa Aruba sa tambe esun cu nan ta deposita nan voto den dje e december benidero, kiko nan por verwacht tambe di e organisashon e ora einan.